Саярбук чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Дьэ доҕоттор, бүгүн бээтинсэ буолла даҕаны бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн бу Өркөн өй диэн биэриини көрөр булуохтаахпыт диэн мин олох бу экран нөҥүө олороммун бүтэйдии сэрэйэн олоробун. Онон дьэрэ бүгүн биһиги биэриибит салгыыта буолар. Ааспыт бээтинсэҕэ биһиги доҕотторбут, убайдарбыт, өрөспүүбүлүкэ биллэр суруналыыстара, общественниктара, коллекционердара уонна олох сүрдээх азарттаах оонньооччулар Владислав Коротов уонна Федор Рахлеев дьэ өркөн өйгө кыттаннар үрүҥ көмүс мэтээли олох үчүгэйдик ааһан, кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыгын эппиэттээбиттэрэ. Бүгүҥҥү туругунан түөрт ыйытыы хаалла. Уонна дьэ оттон кинилэр туох бар оттон көмөлөрүн барытын туһаммыттара. Онон бэйэлэрин дьэ билигин олор билиилэригэр эт өйдөрүгэр эрэнэллэригэр тиийэллэр. Сөп, онон дьэ настроение хайдаҕый? Боевой? Боевой. Үчүгэй. Сөп, дьэ үчүгэй. Онон республика олохтоохторо сидяан бары олох долгуйан булуохтааххыт. Дьэ бу кыттааччыларга хүлээҕин ыалдьаллар эбит. Онуттан биһиги социальнай ситимнэр битиримэ хүлээҕин суруйаллар. Онон дьэ элбэх киһи эһиэхэ туох бар баҕа санааларын ыыта олороллор эп да. Махтал. Дьэ үчүгэй. Дьоммутугар. Оттон биһиги биэриибит саамай чугас эрэллээх доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай айар кинигэ кыһата буолар. Сөп, онуттан дьэ кинигэ билии төрдө буоларын олох умнумаҥ, оҕолоргутун кинигэҕэ сыһыара иитиҥ, уонна бэйэҕит эмиэ кинигэни ааҕыҥ. Наһаа үчүгэй дьэ сахалыы тылынан, нууччалыы тылынан, оннооҕор омуктуу тылынан араас кинигэ барыта бэчээттэнэр. Сөп, маны сэргэ оттон айар национальнай кинигэ кыһатыгар кинигэ эрэ буолбакка, дьэ бу оонньуулар да бааллар, итиэннэ элбэх мал-сал, онуттан сувенирдэр да бааллар. Ону барытын эһиги айар кинигэ маҕаһыынтан ылыаххытын сөп. Чэ, инэ диэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт, санатабыт өскө бүгүн Коротовтаах Архалеев кыайдахтарына финалга киирэллэр. Отон өркөн өйгө кыайбыт биһиги кыттааччыларбыт 100 000 солкуобайы уу харчынан дьэ үллэстиэхтэрэ. Онон дьэ кытаатын ситиилэр баҕарабыт, оонньуубут саҕаланна. Чэ, кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыга. Дьэрэ болҕойуоххайын. Время информационнай биэрии музыкатын ким айбытай? Сөп дьэрэ, кыраты ханатан ыаххын эрэ бу музыканы, дьэрэ? Время вперед диэн сүүйүтэ. Диэн да? Дьэрэ баҕалса холбоон эрэ. Дьэ, сэбиэскэй кэмҥэ толох хаамай манан олордохпут бары туу бар дойду тиһэх сонуннары манан оттон истэр этибит. Олох хас киһи барыта оттон олох уһукта түйүөх кудук. Дьэрэ, дьэ бу сөпкө эттиҥ время вперед диэтиҥ да? Время вперед. Дьэ бу айымньыны ким суруйбутай? Дьэрэ Дмитрий Шостакович, Георгий Свиридов, Сергей Рахманинов, Игорь Строгинскай. Бары оттон көрөгү курдук сүүрбэһи сүйэ композитордара. Ото мин хобу диэн билбэппин кынан баатан ити бириэмэ музыкатын истэн истэн улааттахпыт, ырыттахпыт, тыкаятахпыт ти. Гынан баан бу Дмитрий Шостакович, Сергей Рахманинов, Игорь Стравинскай, оттон биллэр дьоннор, нууччалай такана слуху сылдьар дьоннор ди. Георгий Свиридов, оттон. Рахманинов, Стравинскай эрдэтээҥи композитордар. Мин уруккаттан билэбин маны Б. Георгий Свиридов музыката. Федор Хайыгин. Ото төһө диэх ото Рахманинов, Стравинскай чахчы эрдэтээҥилэр, бу Шостакович, Дмитрий Шостакович, уонна Свиридов кэнникилэр. Бу Шостакович буоллаҕына кэргэнэ били ким этэй артистка. Шостакович кэннэ киниэнэ уустук улахан пьеса. Бу Свиридов генэ время вперед диэн билигин даҕаны үнүр били 100 сыл туоҕар эмиэ онон үҥкүүлээбиттэрэ дии. Наһаа туһаналлар билиҥҥи тыаһыр музыка. Атын Петрович кытта билэһэбин Микола бу Ото Свиридов Свиридов вальстригин хуруйердже. Отогнама бу патриотическай өркүүрүүлээх тыыннаах музыката киниэнэ. Поло Шостакович буолла оттон били аан дойду киһитэ диэх курдук киһи буолла мировой киһи. Свиридов буолан. Шостакович буолла чахчы улахан сири туох айымньылара хуруйар киһи буолла. Ото холобур Шостаковичка дааны Ленинградская холобур ити туга эмиэ бар бетте. Симфония. А, симфонията. Ота мимарны дитини када тимир тамыр кудук теста. Киниэнэ ол хери кутурҕаныгар аналлаах туоҕа ди симфония. Седьмая симфония. Сөп, онно. Өчүтүгөр Бу чуолкай билэбин Георгий Свиридов. Свиридов. Сөп. Чэ чодор Владислав Петрович Олох Георгий Свиридов диэтэ, оттон Федор Аригда хадары Отон бу икки Шостакович уонна Свиридов диэн монах сиэмэтэ, онтон бу Петрович Свиридов диир буоллаҕына, оттон туох буоллаҕа дии. Ото кинини сүйгөн сөп буоллаҕа. Ото кини аатын да билэр. Онон кини Онон ылыаххайыҥ чэрэ. Время дьэ бу информационный биэрии музыкатын Георгий Свиридов суруйбута, айбыта диэттэр. Сөп. Онон дьэ сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. О, молодец, дьоло. Сөпкө эттигит, олох эҕэрдэ дьэ доҕоттор. Үс хаамыы хаалла, кыайыыга диэри. Кытаатыҥ. Үһүс ыйытыыбыт маннык. Оттон хайа дойдуга билигин да эр дьонтон турар гарем баарый? Биһи бары билэбит дии, холобур, Османская империяҕа барыта дьахталлартан турар гаремнар. Бу буоланы эр дьонтон турар гарем. Ботсвана, Малайя, Индия, Сенегал. Ботсвана уонна Сенегал Африка дойдулара. Индия, Азия. Малайя. Тихо, Индийскай океаҥҥа турар. Онтон дигин ол оҕустук вопрос миэхэ холобур. Эр дьонтон гарем диэн. Истибэтэх. Истибэтэҕим дии. Истибэтэх курдук гынатан. Таманы. Дьэ онно олох матриархат кытаанаҕа буолуотта. Гарем диэбэккэ элбэх кэргэннэнии баар. Холобур, мусульманнар элбэх дьахтар ойох ылыахтарын сөп буоллахтарына, сорох дойдуларга эр киһитэ элбэх дьахтар аҕыйах буоллаҕына дьахтар элбэх киһини кэргэн кэргэн таххыа. Оннук дойдулар бааллар. Оннук дойдулар бааллар. Оччото ол онтон Ол иһигэр оннук дойдуларга Индия киирэр. Индия киирэр, онно все хаста дойду бар. Тибет, холобур. Оттон бу биһиги источникпытынан манна оттон гарем диэн хоруллаайдыр. Онотон бары буолбатах, ото биллэн турар биирдиилээн көстүүлэр бааллар. Холобур, дойдуга бүтүннүүтүгэр буолбакка, хайара түгэх провинцияларгар, эҥин областарыгар баар буолуон. Вот, дьэриче Петрович Индияҕа сылдьыбыта. Индияҕа сылдьыбытым. Ата мин ханаабар Ботсвана уонна Сенегал хаарбаха. Сенегалга онно ити Африка туох дойдуларыгар. Индия, бу Малайя. Ото хаамый чугас барсыах курдук Индия. Оттон Төмүнү мөһүлээбин Индия диир сыыһа да боллаан. Ботсвана, Сенегал, Харбах, Малайяны олох. Малайяны мин эмиэ Индияҕа оттон араас Хотя коллекционер быһыытынан араас баай культуралаах элбэх нэһилиэнньэлээх дойду буоллаҕа, араас культура буккуһуута бар, религиялар да буккуһуулара бар. Онтон Индияҕа Индияҕа бар. Онтон Малайя диэн тугуй холоча Ботсвана, Сенегал, Африка дойдулар диэтигит сөп. Онно буолбата болу диэтигит. Сөп. Онон жара Индия уонна Малайя диэн. Индияны иһин балайчаттан кэпсээтигит, харахатыгар иһин көрөр эбиккит. Оттон Малайя диэн туо дойдуну? Эбэтэр Малайя диэн Индонезияның таһыгар бар курдук өйдүүбүн. Юго-Восточная Азия. Малайзия диэн буолбатах, Малайя. Малайзиятын. Малайзия, Юго-Восточная Азия бар, онтон Малайя диэн. Ото бу ыарахан ыйытыылар түһүмэхтэргэр сылдьар быһыытынан эмиэ даҕаны итиннэ. Ханныгар колония. Харбахтан хөбөбүтэ бу. Индия уонна Малайя кардыгар холобур дии. Холобур ити Учулай такка туоға хаама инне туоға инне хатар болла. Ханна ханаабатах өттүгэр бар болун өттү. Олар гынан барата. Сере? Индияға тинник туохтар бааллар. Холобур бирге төрөбүт бырааттыыларга керген таккаллар эңин. А, то ол атын. Ол атын. Оннук аты бидилен туохтар Россияда бааллар булуннук. Холобур огдоба халбыт кийиттерин ахананнар дылыахтарын сөбүгүн доолулу. Сөпчере? Анна гарем. Малая дип Гарем, гарем диэн олох. Чере? Вы Индия дейбин мен. Ата Федор? Ото мен олох чопчу билбеппин була. Гынан баран бу Индия уонна Малайя кардыгар каятым эрэри. Ото бу подка нучалай така подковыркалах болон хеп булата. Малайя була халын хеп гынан баран отон Индия элбэх. Чере доҕоттор, ото биһиэхэ билин турар эмиэ реклама кэллэ. Онуттан олох баһаалса реклама кэнниттэн биһиги дьоммут эпиэтинэн ылыахпыт хайаан даҕаны. Бииргэ буолуҥ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, рекламабыт хайыы бүтэ оҕуста, онуттан биһиги өркөн өй биирибитин салгыыбыт. Биһиэхэ Федор Рахалеев уонна Владислав Коротов дьэ кытта олороллор. Ото реклама барыахпыт эрэ иннинэ кинилэргэ ыйытыы бэриллибитэ. Хайа дойдуга билигин да эр дьонтон турар гарем баар диэн олус уустук ыйытыы буолла. Чахчы бу кыһыл көмүс мэтээл ыйытыыга оттон чахчы уустук буолуохтаах. Онуттан туох диэн биһиги бу өркөн өй биэриибитигэр бары эйгэни бартан хабаһаттыыбыз. Хахабыт сирин да буоллун, Россия да буоллун, аан дойду таһымын да буоллун. Барытын биһиги хабаһаттыыбыт тоҕо киһи бары өттүнэн дэгиттэр оттон билиилээх көрүүлээх буолуохтаах диэн сөп да. Онон дьэ биһиги ыйытыкпыт хайа дойдуга билигин да эр дьонтон турар гарем баарый диэн ыйытык баарый. Бар. Септере Владислав, уонна Федор баһалста. Эһиги туох тиханаа кэллигитий? Отоман элбэхтик мөккүстүбүт биһиги. Федя боллаана мин хыыһааччыбын диир, онон кини сыыһар туоҕуттан төттөрү барыахха. Малайя диэн оччо иһиллибэтэх даҕаны, уонна бу эр дьон гарема диэн эмиэ да иһиллибэтэх, Малайя буолан хөп курдук. Да? Чэ, от противного баран. Ото Индия диэбиккит. Ото Индия диэмит уларытарга. Тоҕолор тыгыты? Төттөрү барыахха диэн буолла. Индия диэн Туох принцибинен таттыра баран эрэҕит? Индия диэн ахара туох курдук. Очевидно, көстөн турар. Бу дойдулартан хаамай биллэрдэрэ, улаханнара, элбэх культуралаахтара, онон Индия диир холобур боростуодургу курдук. Судургу курдук. Ботсвана, Сенегал нахар бактыбыт, ita Африка туохтарыгар инне. Онно хуох. Малая деньги токтубут чан. Эппиэттээх пиэдэ буолар. Дьэ доҕоттор. Онон? Малая. Малая диэн. Малая. Б. Ылабыт. Ылабыт да. Малая диэн. Арай чалыхайын ыллыбыт. Ыллыбыт отон доҕоттор. Баһаах соһуйаакатай. Мин уопсайынан маннык бу биэриигэ ыйытыктарга маннык хайдары киһини соһутар хоруйдары, эппиэттэри олуһун сөбүлүүбүт. Хеп, оттон онук булуктаах буллай, көрөөччү да соһуйар. Эһи бэйэтэ соһуйуоххут билигин. Эһэ тоҕор бу Ботсвана уонна Сенегал диэн олохтааны умнан тумна биэһин биэһин диэн ылбыт курдук туттуһаммыт дьон курдук анаан олороҕут. Баҕар олох даҕаны Это Африка уох диэн итини. А? Африка улаханнык тарҕамматах көстүү диэн. Тута бырахпыппыт итини. Сөп. Чэ, ол гынан биһиги эһи хоруйгутун ыллыбыт, Малая диэтигит. Онон, чэ, көрүөххэйин сөптөөх хоруй баһаалса. Хайа дойдуга билигин да эр дьонтон турар гарем баарый? Гарем буота буолуо. Гарем Малая. Самый сөп. Дьэ бу британскай Малая диэн хепта Малакскай полуостровка бар дойду эбит. Бу манна билигин даҕаны маннык көстүүлэр бааллар эбит. Ону Индийскэй океаҥҥа. Арыы буолар. Аха, ону көрөөччү эһиги бэйэҕит өссө эмиэ интернетке киириҥи хасыһын, туох дойду эбитий, туох культуралаах эбитий, туох олохтоох дьаһахтаах буолалларын Колония ону буолар баһаалыста эбит. көрүҥ. Британскай Борнео диэн быһыылаахтар. Сөп, дьэрэ. Төрдүс ыйытыыга бардыбыт. Төрдүс ыйытыы. Бүтэк? Ох, бэһис бүтэһик буолар. Сөп. Чэрэ эмиэ дойдуларга сыһыаннаах география сыһыаннаах буолла. Онон маннык диэн. Америка холбоһуктаах штатыгар ханнык штат саамай бүтэһик киирбитэй? Биһи бары билэбит, биэһин штат бар. Онтон дьэрэ бүтэһик киирбит штат ханныгый? Техас, Гавайи, Калифорния, Оклахома. Томаны мин коллекционер буоларым быһыытынан эмиэ билэбин. Как раз Америка штаттара диэн үчүгэй маннык коллекционнай манньыаттардаахпын. Ханнык штат хаан тэриллибитэ. Манна хааннар өссө биэригэ аҕалан көрдөрө сылдьыбытым оннук кыраһыабай альбомнары. Техас, Калифорния эти уруккаттан баар штаттар. Хаамый бүтэһик киирбит Гавайи. Федор? Ата Гавайи бу Тихая Тихая океаҥа Чуумпу океаҥҥа баар арыылар. Онно били биһи билэрбитинэн хаамай били Перл Харбор диэн били туох военная базалара барды. Били Японияны кытта эһэриигэ онно били Японецтар хаба түспүт. Она бу били этэргэ дылы бу Техас, Калифорния уонна Оклахома туохха турараллар эти. Материктарга турар штаттар буолла ди. Гавайи буолла ити арыы хас да арыылартан турар Чуумпа океаҥҥа. Онон сөбүлэһэҕин. Онон Гавайи буолар оттон логичнай курдук. Биэһэн сылларга киирбит буолуохтаах. Американ холобур уон ахсыс үйэҕэ үгүс туохтара тэриллибит Икки саанда дехритированно уже туохтаах военная базалаах була Гавайи. Тогда кэлин штат быһыытынан официально киирдэ. Билигин холобур Пуэрто-Рико киирбэккэ сылдьарды. Оҕуна маһын биир эмэ Америкаҕа холобур ол мин альбоммар Пуэрто-Рико баар. Туспа дойду эрээри кини Америка заморскай территорията диэн ааҕылла сылдьар. Онон эһиги бүтэһиктээх Гавайи. Эппиэккит? Гавайи. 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 Олох тууда буккуйбатыгыт? Суох. Сөп дьэрэ. Оклахома буолбатах. Ох. Гавайи диэни ыллыбыт уонна көрүөхайыҥ. Сөп ту сыа ту биһи дьэрэ кыттааччыларбыт Америка ханнык штат самый бүтэһик киирбитэ диэн ыйытыкпытыгар Гавайи диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Молодецта, дьэдьи бар дии. Коллекционер буолар хайдахтаах курдук үчүгэйи киһиэхэ туһалыыры көмөлөһөрүй. А? Туһалаах. Оннук эбит, наһаа үчүгэй бу. Бастакы штаттара Делавер, 1787 сыллаахха. Сөп. Техас кэлэр 1845 сыллаах Техас. Калифорния 1805 сыллаахха киирбит. Аха, онтон Оклахома 1907 сыллаахха, сүүрбэ үйэҕэ. Уонна таһаамы бүтэһик 1959 сыллаахха аха, Гавайи киирэр. Отохорох штаттар итиннэ дьиҥэр Америка территориятыгар баар штаттар Аляскаҥа эмиэ хой холбоспут. Буону манна Кини урут уокурук диэн ааттанар этэ. Онтон буоллаҕына штат аатын хойутулбута. Сөп. Аны туран була манна маннык диэн Аляска уонна Гавайи иккиэн 1959 сыллааҕы киирбиттэр. Ол гынан баран били ыйдарынан, күннэринэн Гавайи арыйдаҕына атырдьах ыйын 21 күнүгэр буолбут. Онон бүтэһик күнү булан хаалбыт. Эп да. Иккиэн биэн тоҕус сыллаахтар Аляскалыы. Сээбдьичи курдук. Онон өйдөөн кэбиһиҥ, күндү көрөөччүлэрбит, бүтэһик штат Гавайи эбит. Сөп дьэрэ уонна бүтэһик ыйытыыбытыгар кэллибит. Кыһыл көмүс мэтээл Самай бүтэһик ыйдыга. Ханатабыт ааспыт сырыыга Владислав Петрович Коротов эмиэ манна киирсибитэ уонна 14 ыйытыкка 14 ыйытыга эппиэттээн баран 15-ке 15-ке самый бүтэһик ыйытыкка сыыспытын. Кутталлаах. Онон дьэ кутталлаах. Дии, сөптөрө. Анна ыыстахпына уонна кэлиэм буола. Ээ, стоп, ону буолбата тоҕор. Олох Куттуубун Дии, чэрэ. Бүтэһик ыйытыкпыт маннык болҕойобут. Итальянецтар оонньуур хаартыларын холуодатыгар туох суоҕуй? Туз, король, дама, валет. Туз, дама, король, валет. Дааматан бар бар буолан Даама наоборот туох буолуон. Туох буолан эттэ. Ортояа холобур дьахталлар оруолларын эр дьоннор оонньууллар этэ. Онон дьахтары киллэрэр оннук хэбэ уоҕунан ааҕаллар. Туус баар, ханнык баар ром харт Король баар. Король баар. Федор. Балет да баар, кулут. Валет кулут диэн өйдөнөр буоллаада. Кулут диэн. Ата биһа халыынньа диэн ааттыбыт. Даама суох буолан. Ото бу Италия олох урукку традициялаах били туох хаҕаттан деревня Рим хаҕаттан или Ватикан деген ол Италияҕа территориятыгар баар эгин диэн отон туспа туох эрээри урукку традицияны олох тутуһар буолуохтарын сөп да орто үйэлэртэн олох уруккуттан кэлбит туохтары онон хаддар ити логикалаан кыратык маннык токуйдаатаххына Харты туус король валет очо дааманныгар дааманныгар туоратын баар буолан эптэ туорат кандак атын баар буолан Джокер диэн баарбыт хаартыга ханныгы баарар уларытар холбуйар Туус самое главное харты король аттан биллэр аттан хас биирде туохха биле туох балет колут дама Дьэрэ, олох билигин дьэ Владислав Петрович оонньуубут чахчы олох хаарты херебиэн кудук буолар дьэ билигин. Оннук курдук буолар. Бүтэһик ыйдык Петровна. Пан или пропал диэбит. Чэпчэки соҕус вопрос түбэһиэ диэбитим. Чэрэ. О, да, маны холобур эти орто үйэлэргэ уруттаҕына били дьахтар обраһын картыга диэн диэханыгын да. Аа. Оннук диэн дьахтар оннугар туоҕар. Неприлично диэн буолар. Карта. Чэрэ. Баһаалыста чэрэ. Вы дама дии. Дама диигит. Федор? Ата билэһэ битер Эн Федор Владиславка туохтуугун влияние тиэр наһаа киирэҕин дии. Мин аҕа Ото бу король диэҥҥэ холобур туох буолунай? Чэпчэрэ этиҥ бириэмэбит. Эһэ ханнык тиигидий? В дама диибит. Дама. Чэп. Чэ, дама була дама, чэ, дама диэн ыллыбыт. Бүттэ. Аны уларыппаккыт эп да. Аха. Уларыппаппыт. Дьэ, уонна Владислав Петрович, ааспыт сырыы үөрэппэтэх. Аха. Иэдээн дии да бу кэлэ-кэлэ 15 ыйытыктан туораан иһэр диэн хэп онуттан дьэ билигин биһиги чэрэ сөптөөх эппиэти билигин дьэрэ туорохпут. Сөптөөх эппиэти рекламаҕа кэнниттэн билиэхпит. Дьэрэ күндү күрэшэлбит реклама бүтэ оҕуста уонна биһиги өркөн өй оонньуубут саамай это бу Рахлеевтаах Коротов кыттыыларын саамай бүтэһик эппиэттээх түһүмэҕэр кэлэн олоробут сөп да. Онон боллаттан биһиги реклама быраппыт эрэннинэ кинилэр хоруйдарын ылбыппыт, ыйытыкпыт маннык этэ. Итальянецтар оонньуур хаартыларын холуодатыгар туох суоҕуй? Баатаммыттартан туус, хоруол, дама, валет. Ону кинилэр Вы дама диэбит. Дама диэбиккит. Федор хин биир саарбаҕалыы олорор курдук да буоллар, хин биир убайын диэки кине пиппола улат оннук диэн олорор быалаар аата. Да, Федор? Ата мен точно билбэппин гынан баран ата билиһин логическай туоҕунан дама диэҥҥэ хэптибэһэр курдук. Ол логикасы бидэтэрэ то тоҕо дама булумун сөбүй? Дьахталлар ки дьахталар туга атын диэн да холобур чытааҕыга социальный статустара диэн да. Эркейтаар. Отону хаартыга тун оонньуу була дьахтары көркүлүүгүнэн то киллэриэх қоя хара дама ген бар бун булайын пиковая дама. Кэлим бар. Сөпче бихил буппут дама онон жере билигин сөптөөх хоруйу көрүөххэнчэ Владислав Петрович оттон матч реванш ылаҕын да өскө сыыһа буолла. Уонна бүттэ. Оонньообаппын. Отари умуннары түһэн баран. Хайамугун 15-ке кэлэ-кэлэ тохтуу туруох. Чэп. Чэ, онон бүтэбит. Көрүөххэйин баһаса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөрөргөр бер олох. Барабанная дробь. Дьэрэ, биир, икки, үс. Дама. Дама. Самый сөп. Дама хуоға тоғыттар. Олох, манна көдөрүөхэн эрэ өссө көдөрүөх бар итальянский манна карталар бар булуктаахтар. Баалсы көдөрөхсүн. О, дьодоллуона Владислав кэлбитэ буоллар билиэтэ кини Бу көрүҥ. картаны коллекциялыыр как раз. Да, хуох. Бу балет бар. Бу хеп. Рол бар. Онон була аны була эс хоһону маннык тииллэр эбит. Женщину бить нельзя диэн. Покрывать. Король бьет, туз бьет. Тепте. Онон эми бэйэтэ культура эбит. Наһаа үчүгэй дьахтарга сыһыаннара. Наһаа үчүгэй. Олоннор хол бэйэн береллер. Сөп онон дьэ эһиэхэ сүтөгүл эҕэрдэ доҕотто дьэ Владислав Коротов Федор Рахалев бэтта калин эрэ дьэрэ да биһиги бу сезоҥҥа иккис финалистарбыт Оло маны баһаалыста көрүҥ эҕэрдэ кыһыл көмүс мэтээли баһаалыста манна олох күөскүлэ кэлэтэн кэлэбит Федор молодец олох да дьэрэ Петрович Уоннаттан биһиги кинигэбитин дьэрэ бу оксе Бичик национальный ой бырастыгының бичикпит уларыйды этэ аата Айар. Отон норуокка то биллэн турар өр паай хаалан хаалай айар диэн ааттаммыттара. Онон дьэ бу Афанасий Арчылан бу чуй баҕайы ийэлэриэм мин кэллим диэн кинигэтэ. Сөп. Аха маны билэ. Дьэ биир гөлелиллер Вот уна бу таайыллыбат дьикти күүсүн кинигени эйяха билэ. Оо, абааҕылар тустан билигин. Эп да. Онон дьэрэ Ола дьоҥҥутугар ола эҕэрдэ эйиэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥутугар барыгыта маныга ола эҕэрдэтин ыытыҥ, махталлыытыҥ. Биһиэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо улахан махтал барыларыгар. Олус үчүгэй. Севдьэ Владислав Куротов уонна Федор Арахалеев бүгүн дьэ молодецтаатылар. Эһигини дьэ финалга күүтэбит. Сөп да? Дьэ, атааран кэбиһэбит эһигини. Вот. Дмитриевым Ага. Эҕэрдэ. Молодецтар. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги иккис кытааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Чэ, эрэбэттэх киириҥ баһаалыста. Сөп. Биһиэхэ кытта кэллилэр Спиридон Спиридонович Шишигин. Здорово. Сөп дьэрэ Иван Михайлович Яковлев аатынан Покровскай бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын директора. Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ. Сөп. Саха Республикатын уонна Монголия культураларын туйгуна. Наһаа үчүгэй. Аан дойду виртуоз хомуста буола кытта бары билэбит. Наһаа үчүгэй. Сөп кини кытта дьэрэ атаһа доҕоро Василий Иванович Мучин, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, үлэ ветерана, иккиэн 1968 сылтан Майа орто оскуолатын физмат кылааһын выпускниктара, билигин дьэ бу оскуола академик Владимир Петрович Ларионов сүгэр. Наһаа үчүгэй. Чэ, доҕоттор, эҕэрдэ буолуохтун. Аха, ол куду Спиридон Спиридонович уонна Аха, Василий Иванович. Аха. Хайа, үчүгэй киисии буолла батта, Куратовтаах киэнэ. Устук боппурастары эппиэтэттэр. Устук, дьэ. Мин истибитим, эһиги олох үрдээҕин сөбүлүүр үһүгүт маннык интеллектуальнай оонньуулары. А? Курук көрөбүт. Курук көрөҕүт. Оннуттан Спиридон Спиридонович, баһаалыста миэхэ кырдык кэпсээ Бүгүн алҕаһаабат буоллахпына, бу бастакы ханаалга поле чудеска эн кыттыбытын көстөр диэтилэр да. Ини миэхэ чөдүк кэпсээр, мин чөдү билбэккэ олоробун. Ону республикабыт юбилейыгар юбилейынан сүүс сыллар Сүүс сыллаах. сибээһинэн биһи правительствобыт уонна восприятство тэрийиитинэн биир студияҕа студия ол күн барыта хаха ириттэн баран кыттыбыппыт. Но оттон биллэн туран саха бэйэбит культурабытын көрдөрө сатыыр гына талбыттар. Миигин хомусчу быһыытынан ыҥырыллан турабын. Ону көрө Спиридон Спиридонович, оччотугар ол Якубовичта биэриигэ ол биэрии бүтүннүүтэ хаха иһигэр анаммыта да ол Оттон кыттааччыта барыта хаха эрэ. Студия барыта ыһыах курдук, ыһыахха кэлбит курдук киэргэтиллибит этэ. Онтон ыйытыктара биллэн туран арааһынай араас халааннаах дьиэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Онуттан бүгүн көстөр, точно бүгүн көстөр да. Бу кэнниттэн көстүөхтээх. Ээ, дьэрэ, онон күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй бүттэ даҕаны сонно тута бастыга ханаалга дьэрэ поле чудеска көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ үрдээн үчүгэй бэлиэ түгэн буолбут эбит. Чэ, онуттан оонньуубут быраабылата диэн Василий Иванович холобур бу маннык диэн. Уопсайа 15 ыйытык бар. Биэһэ чэпчэки бронза мэтээл, биэһэ орто үрүҥ көмүс мэтээл, уонна өссө биэс ыйытыы уустук ыйытыктар, дьэ кыһыл көмүс мэтээл. Тэп да. Оси Владислав Петрович үөрэнэ хан барда булуохтаах бара. Олох үргүтэ көтөллө. Онон дьэ эһиэхэ мис Бронзаҕа даҕаны ыарахаттар баар буолааччылар. Бар буолааччылар. Вопрос элбэх буолар. Өйдөбөтө ханаабата боппуруоһа. Аа, сеп дьонун дьэ ситиилэри баҕарар туһунан эһиэхэ көмө баар, икки көмө. Эп биирэ буоллаҕына тирэх көмө диэн, эн право на ошибку диэн нууччалыыта. Сыыһа да эппиэттээтэххинэ өскөтө ол көмөнү ылбыт буоллаххына эн салгыы оонньуур кыахтааххын. Уонна иккис көмө биэһэн биэһэн диэн. Түөрт хоруйтан икки сыыһа хоруйу быраҕаллар, икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕын. Өйдөөтүгүтчи? Сөп дьэ ситиилэри баҕарабыт кытаатыҥ, онон бастакы ыйытыкпыт маннык. Дьэрэ. Бронза мэтээл. Таабырын. Тыла суох да барыны кэпсиир баар үһү. Кинигэ буолбут. Араадьыйа, төлөпүөн, телебииһэр, кинигэ. Кинигэ буолуо. Кинигэ дии саныыбыт. Хаҥарбаппа. Ото төлөпүөн? Төлөпүөн хаҥарар. Хаҥарар ба, эпиэти ба, тахайын, тасетер бу. Ото билиҥҥи төлөпүөннэр атыттар буолта. Ватсаптаах айын хаҥарбакка. Бу бу ватсаптаах телефон иннинэ кэлбит боппуруос бу. Биллэр туохтаабырым бу. Кинигэ. Кинигэ диибит. Кинигэ. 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 Че, кинигэ диэни ылыахайын, букуймуохайын. Бу диэн кэбиһэбин да быраҕан. Көрөөччүгүт да. Бар буолааччы. Ылан, дьону ылан хамсатан кэбиһэбин. Саран киирэн бараллар. Суолларыттан. Блин, саран ыллар дии. Сеп, чер онон кинигени көрүөхайын баалыста. Сеп тусыя ду. Аа, че, дьэ, маладьыастар. Сөп, дьэ, кинигэ диэн саамай сөп. Дьэ, этэгил саха оттон таабырына буллаҕа диттэн. Кырдьык, кинигэ бар буолан элбэҕи билэбит, көрөбүт, истэбит. Сөп, дьэ, иккис ыйытыкка киириэххэйиҥ. Ермолка диэн ким национальнай бэргэһэтэй? Еврей, татарин, грузин, вьетнамец. Б. Татарин дьаһаныы. Татарин булу. Ермолка. Тоҕо не диэтигити? Оттон вьетнамец еврей кина явно атын. Еврей кини тугуй? Еврей кини били туох биһи эппитинэ түбүтиэки курдук оннук кыра кэтэххэр кэтэр ким этэй? Эбэтэ сэлэппэ. Сөп, эбэтэ хэлээппэ. Оттон бу Ермолка диэн оттон Ньучча тылыгар татартан киирбит тыл элбэҕэ. Холобура. Костюмҥа даҕаны, туохха даҕаны. Оттон түбүтиэки диэн тугуй? Түбүтиэки диэн Азия Восток ба. Оттон татардан кимнээҕий? Татардарын оттон Россияҕа холобура Казань. Ханнык тыллаахтарый? Татарскай буолар. Түүр. Түүр. Түбү диэн туох төбө диэн. Улаханнар түбүтүөкэ көппөттөр. Ох, татардар киэнэ Ермолка буолуо диэн. Оттон еврейдер кини манык оройдуга кетер манык туохтары хара бэргэһэлэрэ кыргый ол туох диэн ааттааҕай? Атын ыйдабаппын. Иҥиннэрэллэр түспэккэнэ. Быкай буолар. Быкай бу манна олох бу туохтарыгар эрэ кэтэхтэригэр эрэ батар. Онон эбитер көмө ылыахтын сөп тоҕо. Рэһи бу Уох манна ылбаппыт. Кэннигэ ылыах. Татардар кини ким диэн ааттааҕай? Ермолка диэн да. Тоҕо не диэтигити? Бэйэҕит точно билэҕит да. Отон туох буолла дии? Ничего костюмигар татардартан, тюрктартан киирбит туох элбэҕэ. Онно онтон биирэ Ермолка диэн бэргэһэ буолуо диэн татарскай Мен диэтим. Вьетнамистер кene атын. Вьетнам кene хэлэппэ диманы туох. Кene болбута. Толкуйдаан, толкуйдаан. Чere Ермолка диэн эһэн аатыр хайа омуктар кетеллер. Мин холобур дьэ туох диэн манна билигин гуглдыыбын бэйэм. Сөп, Ермолка диэн. Мин эһини букуя дии ханытта. Букуяр буола. Чere Э боллун, татарын диэмитинэ хаалла. Иттахпыт юры. Эсте да эпиэти ыла иликпин. Арыйдааны туохтаан толкуйдаан. Чere Билигин реклама барыахпыт, онон чere Эһиги ханнык тиэтигит чаны? Б, татарин. Василий Иванович. Мин онно үлэбин. Татарин. Ермолка. Да? Сөп чere ылыаххайыҥ. Помещиктер кетээчилерде бу işte маны туохтаахты. Сөп, онон онон буллааны чere биһиги ыллыбыт татарин бэргэһэтэ диэн, онуттан реклама тохтобу кэннэ билиэхпит. Сөп сыһа ту. Эре? Күнүгүрәжер бит жere өркөн өйбүт оонньуубут салҕанан барар. Реклама бүттэ. Оны тэнже билигин диэхэ Спиридон Спиридонович, аха, уонна Василий Иванович иисилер оллар. Кинилер бронза метел икки сейтигер. Оонньууларын саҥа хаҕалаабыттара. Ермолка диэн ким национальнай бэргэһэтэй диэн биһиги хоруйбутугар кинилер татарин диэтилэр. Сөп. Биһиги хоруйгутун ыллыбыт. Уонна дьэ Онуттан хайдах сер быһарын биһи эттибит Грузия вьетнамистер улахан маннык наан диэн хэлээппэлээхтэр сонунна диэтибит. Еврейдер кини ула маннык кыракый маннык туох эрэ купол курдук кыракый маннык бэргэһэ диэтибит. Грузиннар оттон арааһынай папаахалар онуктар манныктар элбэх буолуо. Татариннар кини буоллаҕына дьэ ермолка диэн. Отон Спиридон Спиридонович эн тугу кэтэ олороҕун ититтэ биһиэнэ ким диэҥҥэ киисэрий? Кыл кыл бэргэһэ. Кыл бэргэһэ. Кыл бэргэһэ. Отон биир ордук быһыытынан форматынан түбүтиэкэ байгыны кудук. Оннук. Ди. Вот. Сөп дьэрэ, онон дьэ биһиги хоруйбутун баһаалыста чэрэ көмпүүтэрбит көрдөр дьэрэ сөп ту сыыһа ду. Ермолка диэн ким национальнай бэргэһэтэй? Тоһуйдубут. Тоһуйдубут. Еврейдер киэнэ. Көрдөрүҥ эрэ баһаалыста хааската. Дьэ. Бу эппит хара туоххут. Туттараллар диэн. Туттараллар диэн еврейдер ити маннык кыракый туо ити ермолка диэн. Оттон татаардар кини бу билин өссө экзаммын гугллаатым татаардар кини түбүтиэйкэ эбит син диир. Эп Василий Иванович наһаа хомойон хаалла бу. О, мин олох маны ааттарын еврейский туу кыратык хаддары билэр күтүөтүм герма ермолка диэн олох биэхэ төбөр олох килбэт. Туора атын тылынан туохтанырыта. Аны туран буллаҕына үчүгэйдик хаһыстахха бу холобур Владимир Даль тылдьытыгар эмиэ сурулла сылдьар. Ермолка диэн еврейдэр бэргэһэлэрэ диэн. Онон манна киһи мэлдьэһэрэ суох. Онтон татаадар кини түбүтиэйкэ эбит. Өп. Чэ, онон дьыала ханаабын диэбэппин мына Спиридон Спиридонович, это бачча кэлэн баран хомус дьүрүскэн тыаһыт баһаалса биһиэхэ иһитинэр. А? Наһаа үчүгэй дии. Хомус тыын истэн үөрүөххэ оттон бары билэбит сотору кэминэн оттон бу ыам ыйын 22 күнүгэр дьэ бу өрөбүллэргэ биһиэхэ дьэ оттон Ньукуолун таҥаратын күнэ ол курдук оттон дьэ самаан сайыммыт дьэ бу бэйэтин кыаҕын былааһын ылар кэмэ сахаларга саха кэлиитэ диэн э сайын кэлиитэ диэн Оннуттан бу сотору биһиэхэ республикабытыгар улахан конкурс буолар. Аан дойдутааҕы виртуоз хомусчуттары талар. Биһиэхэ иккитэ буолбута. Аха сиригэр билигин үһүс буолаары турар. Бастакыга мин кыттаммын виртуоз аатын ылбытым. Федора Гоголева уонна Федора Готоева кытта. Иккискэ буолана Альбина Михайловна Дегтярева, Дьоруяна Кривошапкина уонна Ким Борисов. Билигин буола аан дойдуттан төрдүөн талыллыы хомусчуттар кэлиэхтээхтэр. Саха сириттэн 9 киһи кыттыахтаах. Ол ону бу 16-17 чыһыылаҕа бэс ыйыгар онно биһи ол виртуозтары талыахтаах. Оксе, себдьонуттан Ону кыттан кыттан э? Мин худьялыбын онно. Ону же ол хагана миэттэн биһиэхэ көрдөрө иһинэр эйгэҕэ хырдытыахтара диэки тэрээһин туһунан хырдьыаха наада көрүөх наада. Наһаа үчүгэй. Барҕа махтал. Олох наһаа үчүгэй киһи хомус барахсан тыаһа үчүгэй хайдахтаах курдук дьэ киһини олох уоскутан кэбиһэр, киһи олох хайда эрэ хамаан сайынын хараххар соно тута дьэ алааһын көстөн барда, хакан чэрэ ыһыаҕын көстөн барда дьэ кэҕэбит, чугдаарда ити күөрэгэйбит дьурулаата наһаа да үчүгэй. Барҕа махтал Спиридон Спиридонович уонна Василий Иванович. Оттон манна мин баҕар кырдьык буруйдаахпын буолуохпун сөп. Сөп. Бу арыйдааны кырдьык орто үрүҥ көмүс мэтээлгэ киириэхтээх ыйытыы арааһата бронза киирди дии саныыбын бэйэм. Уонна буоллаҕына эһиги миигин наһаа туохтаабыккыт. Бу ыытааччы хоруйан буккуйа олорор дии саныыр сөп. Оннук Оны хороор оннук буолбатах. Онуттан это оонньуу бұл аата оонньуу булла дии. Сэр дьонун тула ханаатын түһэримэн эһиэхэ наһаа үчүгэй дьэ биһиги айар национальнай кинигэ кыһатыттан дьэ кинигэтэ бэлэхтиэххэйин. Манна кэлэр ба. Дьэрэ бэттэх чугаһаан иккиэҥитигэр маннык кинигини бэлэхтиибин да бу таайыллыбат дьикти күүс бу айыыны абааһыны итэҕэйэҕин дуо диэн. А? Наһаа үчүгэй бэттэ. Мен ханаабар икки мана ааҕаарыҥ уонна дьэ махта. Ааха. Уонна ити биһиэхэ холобур Владислав Петрович били саха ньоҕой, оҕото өссө ньоҕой диэн хаста да кэлэн кыайда хэптэ. Эһиги милаһанаҕын түһэримэҥ, аныгы сидиги өйсоло дьүчүди билимнэн кэлээр хэптэ. Матч реванш алаарыҥ. Билимнэн да диэн просто вопрос ханна. Манна туох подсказка бутун баккабыт. Түбэ отто буот оннук. Ону боллаҕына эһиги холобур аныгыска туохтуугут туох диэн. Аныгыска кыдьык көмөнү туһаныаха наада эбит диэн. Билин бу көмөҕүтүн туһаммакка дьиэҕитин дьэбрэн эрээти. Туохана алай оннук. Марын туһаммыккыт эбит олун Көмүскэ туһамыах. А, тоннук Аныгыска же барда жей болur. Спиридон Спиридонович Шишигин, ага, сөп, уонна Василий Иванович Мучин доҕотор. Ытыс охсун тыга биин аатык дьоннор бут. Онон эһигини жере онноор ити хайда эрэ эрдэ ыытан эрэр бүтэ хомойон эрэ диэбит тылы Чэ барда үчүгэй курдук. Чэ уоннаттан поле чудес биэригэттэн эмиэ дьэ биһиги видеолаата бүтүн көрүөххүт бу республикабыт сүүс сылыгаранаммыт анал биэригэ. Сөп дьэрэ үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт дьэрэ баалыста киириҥ эрэ. Сөп дьэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги быһа эфиргэ өркөн өй диэн биириини көрө олороҕут. Билиини тургутар биэриини. Хайа Хоҕотох кэлиитте. Бүгүн соҕотохпун. Аты тоҕо хоҕотох ики бу бэкпит. Биир табаарыһым кэлиэхтээтэ даҕаны бу үлэтинэн хойутаан хаалла. Кыайан табыллыбата да. Сөп, чэрэ. Оо. Билиһин биэриигитигэр сэдэх көстүү буолуохтаах. Аа. Ото хуо. Билиһин бар буолааччылар. Ото булана маннык диэн буолар. Маннык биһиэхэ хаһан даан хоҕотох ки кыттыбат. Эптэ. Онон билиҥҥи тугун отто биһи арий өйдүүбүт балаһыанньаны ол гынан баран билигин антон биэриибит бүтэр чугаһаата. Эптэ. Баар билин биһи эйин кытта билсэн бараммыт онон бүтүөхпүтүн дэһэр. Ол гынан баран аныгы сырыыга доҕоргун дьэ кэлэҕин. Оннук диэн. Сөп. Сөп өйдөөтүбүт. Сөп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит дьэ туох диэн итинник кыратык туох таҕыста бу эфир бу эфиргэ туох барыта буолуон сөп. Оонньуу быраабылатын биһиэхэ кытта кэллэ Дмитрий Оконешников, юрист. Сөп, батта. Сөп дьэрэ Дима. Онон оонньуу быраабылатын билэҕин? Билэ. Билэҕин иннэ көрдүн да барытын хаатар фойеҕа олороҥҥун. Онон чэ өйдөөн кэбис эйиэхэ икки көмөлөөххүн. Ону хаамыгылааны туттаргын умнума хэп. Ити убайдар туһаммаккалар ити эрдэ баран хааллар. Сөп чэрэ онон биһиги аха биһиги бронза мэтээлбитин чэрэ хаалыахайын. Бронза бастакы ыйытыкпыт маннык диэн. Эми хэринээр эрэ хэптэ аны бастакы ыйытыктан эми баран хаалаах ити убайдар курдук хэптэ. Туох диэн ааттаах сөмөлүөт суоҕуй? Хэптэ. Ан, ту, ил, пи. Ачкыын хаалар күнү хайдах Көстөр үчүгэй. Көстөр да? Дьэрэ туох диэн, ото ким диэн ааттаах диэн буолар бу уопсайынан инструктордар ааттарынан буолааччы буоллаҕа дии. Ол да буоллар сөмөлүөт бэйэтэ тыынар тыыннаах буолах, оны биһиги туох диэн ааттаах сөмөлүөт суоҕа диэн хоруйдум. Дьэрэ ан, ту, ил, пи. Атаманна хоруйум төрдүс пи диэн суох. Точно хоох. Точно хоох. Туполев, Антонов уонна Илюшин диэн дьоннор ааттарынан бэриллибит сөмөлүөттэр, онто бу төрдүскэ пи диэн суох. Пи диэн суох диэн. Чэ, онон ылыаххайыҥ. Дмитрий Оконешников пи диэн суох диэтэ. Көрүөххэйиҥ. Оу, наһаа Ой, билин табаарыһым бар дылы маннык иин хайыга олорор Оннук болду. Дьи. Дьэ, онотон була маннык туох диэн дьиҥэр этэбин хаһыстахха пиэ диэн баар эбит. Ото чааһыны хөмүлүөп болу. А тоннук туох эрэ дьи туорайны ки ол гынан хата пи диэн ото пи диэн сыыпыра баар, чыгыла баар билэбитчи. 3,14 пи. Эп, чэрэ. Кытайдарга баар олу. Пи лиигин диэн. Туох онтугай бу була нууччалар киэнэ эмиэ ол пиэ. Ымнан кэбистим конструктор ким эрэ диэн этте пиэттэн таххар. Эп. Чэрэ иккис ыйытыкка киириэххэйин. Хаха иһирин төһө билэр эбиккиний? Орто Халыма улууһугар баар бөһүөлэги ааттаа. Сылгы куотар, сылгы ыытар, сылгы хаайар, сылгы сүүрэр. Сылгы ыытар диэн бөһүөлэк бар. Сылгы хаайар иҥин хуо. Вот Эн бэйэҥ хайа улуускунуй? Сунтаар. Сунтаар улууһуттан. Уна Орто Халыманы билэҕин. Отон табаарыстардаахпын. Ону сылгы ыытар диэн кэпсэтэллэр этилэр да? Отон баар буолуохтаах сылгы ыыта. Да? Сөп, чэрэ, онон эн хоруйуҥ? Иккис хоруй сылгы ыытар. Сылгы ыытар. Сөп, чэрэ, сылгы ыыта диэни көрүөххэйиҥ. Орто Халымаҕа баар бөһүөлэк аатын диэри сөптөөх хоруйу көрдөрүөххэйиҥ. Ол үчүгэй. Дебекке баран иһэҕин. Сөп, Дмитрий кытаат. Чэрэ үһүс ыйытыыбытыгар түргэн хоосо киириэххэйиҥ. Эрдэ ситэр оҕуруот үүнээйитэ ханныгый бу балартан? Хортуоппуй, моркуоп, эрэдьиискэ, сүбүөкүлэ. Оо, хайа сүбүөкүлэ. Чэ, манна олох хотторон хаалыахтааҕар тылыам, право на ошибку ылыам. Да? Отон аныгыскы чө табаарыһын кэлэргэр туохтаах көссөҕүнү тугу да көссөҕүн? От икки буолан иһин икки ата икки бо. Да, икки ата Оҕуруот өттүгэр мин олох мөлтөх эбиппин. Ата мөлтөһү мөлтөһүөр эбиппин. Аха мөлтөхтөн модак. Наммаран бастакы туохпун оннук ылым, подсказканы уонна эридискэ диэн эппиттим. Эридискэ диин уонна өссө ону таһынан өссө эн көмөҕүн туһаннын. Көмө туһаныам. Тирэх көмөнү де диэтин да. Уонна эппиэтиҥ эридискэ диэн буолла дии. Отон ол эридискэ диэн олороҥҥун көмөтө хуох кыайан эппэккин да эридискэ диэни. Ото баҕар эмиэ убайдар курдук эмиэ баран хаалыам дьол иһин. Баран хаалыам диэн айыдаана хайса. Сөп, чэрэ. Сөп. Чэрэ, онон онон Ол иһин үһүс эппиэт эрэдьиискэ. Аха. Ол гынан баран эн көмөҕүн ыллыҥ. Доҕотто дьэрэ биһиги Дмитрий Оконешниковпыт бастакы көмөтүн ылла, тирэх көмөнү, уонна дьэ кини эрэдьиискэ диэтэ. Ону сөп дуу сыыһа дуу көрүөххэйиҥ. Эрэдьиискэ сөп. Оттоһө билэр эбиттим гынан баран хайаабытым. Ити баар дьиэ. Дьиэ, хаарыан көмөҕүн. Да болду. Да? Олох анааҕын түһэрбэккин. Чэ үчүгэй. Чэрэ, төрдүс иитибитэ киириэххэйиҥ. Дьаны мастары төһө билэр эбиккини. Оҕутан хин удумаҕалтар эбиккин да буоллар, оло эрэлэ хуоҕа эбиккин. Сөп, онтон мастар быты була манныктар. Дьэ бу ааттаммыт мастартан хайалара сэбирдэхтээх маһый. Пихта, кедр, альха, бэс. Оо, манна ким диэн эппиэттиэххэ сөбүй? Пихта буолбатах, кедр буолбатах, бэс буолбатах. Пихта сэбирдэҕэ. Пихта буоллу. Пихта эн сэбирдэхтээх массыйаныгын да? Отон билесе көмөлөөхпүн дибитэ көмөн биэһин биэһин. Отон ону кырдьык баҕар аныгыскы кытыннахпына. Ото аныгыскы табаарыһын көмөлөһүө булла. Оллу пихта диэн эппиэттиэххэ. Аха. Баһалса манна аһаҥар эрэ микрофон арыйда тохтаабыт. Бары истилэр кудук микрофону этэрээн. Манна бастакы эппиэти биэриэххэ пихта диэн. Пихта. Аха. Бу маста бу батта биһиэхэ хака иригэр үүнэр мастар да үүмэ мастар тут. Ото кедрдаах бэс үүнэллэр. Аа, кинилэр эбидэхтээх суох, олор сэбирдэхтэрэ суох. Ото пихталах ольхан олох билбет мастарым эбит. Онтон көрөрүн көрөбүн гынан маран сака херигер үнерин хоғун манныктен билбеппин. Билигин олох масакари ди аныллары болу билигин. Сака сирин олох доктор. Отону Мас махы билбеттен. Ото оли мин этебин де көмөгөн ми туһаны сөптен дагар. Ох, олихин мин пихтаден эппеттем. Да? Шере эсти токуйду түшере керетек. Именна. Че, онан эне хоруюн? Пихта дем болду. Пихта. Че, пихта. Пихта енилдыбыт. Күндү көрәчле бит. Уанна көрүк кайын септә каппет. Хаялары себирдәхтәх махый бу атымыттартан пихта ду алхаду. Олхаду. Хоу, шау. Иде бар. Иде бар, же. Ата биохон биохон ылбыты мебет олар ольха онна пихта халы. Халы етлер. Же көр бу төлүпөн эми карие курдук эп. Пихтан. А, олхан буланда талак курдук манык хебиддахтердәх. Хер таман хака иргер үйнер. А, онну кебит. А, Билени хехбит. Оны индегенен табарасы бүтүн көрсүбөт жом болду. Болду. Аныңызга багар калиякпит. Издә туак оптимист кебиккин ди. Сен жүгей. А, ол гынан келен кытты бүтүн жүгей багар кыжык ухундук оңяба оңяба бу бутер ба хото каян кабыдым бу. Багар оннук боло. Олохта. Да. Комойдун? Ох, олох. Олох комойбадын. Жүгей. Анысыга келен ду хуакты. Ота келиям, мыңырдаккана келиям. Да. А, же чүйдүк кытата унта махы чүйдүк өретер. Оннук эбит, ботаникага. А, бу же манна ботаникара ота барта келияга же. Онтон вообще ботаникага. Инна Писаникентьевна олох бырасты гынар көрдө хэбин. Учуталгын это. Биология учутала. Жиген шөйдү көрөммитим гынан маран умнан кейс. Умнуллубут. Умнуллу. Сөп, чонон че Дима. Наха шу бүгүн келен кыттыбыкка, рейяха же бу наха шуга эме Ирина Харайданова сегелжие шәлей күнүү диэн кинигетин биһиги. Я бу аяр киниге кахыттан яха била уна. Сөп, кинигене агар көбүлүү киһиги. Мактап. Нан же я бу кинигене била уна бут. Онатан түгө биреме бар диелер билер жоңгор ягаттаган ите. Улахан эгерде, оннук котторда диэн улаханны комоймаң, мен бәйим улаханны комойбатым. Онна бу үшей баты. Оньо ата онью, өссө даганы кыттан ихпит. Этенге. Токта токта, онна сайын бит ихер, сайыннан агадлар келен ихер сайын. Онна саман сайын келбитинен, юколун күнүнен улаханнык итижик истиңник агадлалибит. Жен хаши, чей якала үләр канаска ситилери, кытатын ота жера Дмитрий Конечковка бихи ситилери багарабыт. Ото күндү көрөшлер бит, же бүгүн өркөн өй же дикке онью болла. О күндү бүгүн биһиге кыйлата бу кыхыл көмүс металлылар. Онна икки паралар бит кихи сохуйон олох бронза металлтен эдде туараты. Туара манык бето биле кыйлак кыхыл көмүс металлыларны тура сеттиби бар булуктар болачы, атын жоннор эдде турулар. Жеби курдук ча оня тебин. Онна та күндү көрөшөр бит эхинниги тигер биһиге электронный почта бит адреһа бар. Онна хеге акытын солбутун суриягыт, төлөпөңгүт нөмерин суриягыт, оннан кыттыктан барат болакын ула бартын анкетадагы баягы суриyan ыйтын, акытын солбутун биһиге редакторда бир эхияга эриен тияктара. Оннан баягы ыйтыгылар гитин эме эти адреска ыйтыкатын сөп. Чеки курдук че доттор. Наха шö болгумтан барга макта болуктун, аныгыс оттон өркөн өй оңюга көрсө хажери бүгүн биһиге кыһыл көмүс метеари ылдылар. Онон же үчүгей оңю болла. Барга мактал. Көрсө хажери. Келен ер саман сайыннан. Orguya vay oskuttan minni gesti. сүрэх иэйиитэ ырыа буолан ылланна. Онно таптал кэрэтэ күннүүн күлэ оонньоото. Онно сүрэх иэйиитэ ырыа буолан ылланна. Кэрэтин да айылҕабыт күөх солконнон симэммитэ. Кэрэтиэн күн сардаҥата күлүмүрдүү оонньуура.